Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan at Tony, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kablawan kayo pa'y ngawan labas di ta istasyon ti radyo. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaan ti biyagmi nga agama. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Tony. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pampanunutom ka di man ti anak mo, Tony? Whenever na. Pinanawak ti anak ko itinak. Sigurado asap-sapulan nak itan ni mayat. Anya nga ro ti kayat mong aramidan ita? Agawid ak tay nakitaan ti anak ko. Mailiwak matan kan ko na. Napatpatag ka di ti anak mo? Ngam siya, Tony? Anya ka din day tang ibagbagam, Verna. Agtalinaad ka laang dito'y balay ko. Awan ti rumrumwar. Anya? Laglagi pa. No saan aga po kanyak? Saan ka mata nagbalin ang manager iti kumpanya? Verna. Dakal ti utang mo na yung baganakam kanyak, Tony. Katsyakla ang ti pangipaayam iti atensyon mo. Nabayag kayo na nagsinay ti asawam? Saan ka di? Siyak itan ti kaayan ayat mo. Kan, nakautangam iti naimbag anakam. Iso amasapol asurutam amin nga ibagakken ka. Tunay, anya ka din aramido manak ko. Apay abaybay amatan ti anak mo. Manmanukan nga agparangkan ko na. Dispensarin nyo, nanang. Laplapdan nak ni Verna nga agawid dito'y balay. Anya, ay sos, manipod nagbalinan akaayan ayat mo day jay Averna. Manmano ka matin nga agawid dito'y balay. Nanang, para matlaki ni mayat ti aramidak. Para iti anak mo kunang. Ay, jak maawatan day nga ibagbagam tunay. Dakal ti utang ko na imbag anakam kay ni Verna. Nagbalinak ang manager iti kumpanyada. Gapukin ko na. Anya? Maipayak iti napintas ang masakbayan ti anak ko. Aging gaasyak ti manager iti dayjay a kumpanya. Ngam kasanon ti anak mo. Kanayon nakasapulan kanyak. Kailiw nakauna yun ang makita. Nanang. Nakaturog ang nasangputam dito'y balay. Ita, pumanaw ka manan. Inlibas ko lang tinagawid dito'y balay. Tapno makita kayo iti anak ko, nanang. Naskan ngagsubliak matla adagos iji opisina. Ay, ati gayan. Alain nyo dayto'y akwarta. Ay, Gatangin nyo amin ang masapsapol yo iti anak ko. mangan kan mayat apo. Diyak kayat ti mangan lola. Kayat ko ang makita ni papa. Nakaturog ka pa itay simmangpet. Apay asandak ngay ariniing, lola. Mailiwakon kan ni papa. Apo, saan akayat ni papam amasinga ti pan naturog mo? Iso asaan kan ariniing pay itay. Basta, kayat ko ang makita ni papa. Apay nga minasaan nga agaw awit dito'y balay. Kat dito'y matibalay tayo, lola. Ay, mayat apo. Uray ibagakan ka no apay asaan nga agaw awid ni papam. Di mo matla maawatan. Anya nga mintiar aramidan na iti trabaho na, lola. Makumikom, apo. Iso asaan ang makaawid dito'y balay. Anya? Dayta ti agpaiso, apo. Iso amangan kan. Patsyak nga agawid tumitlaang ni papam dito'y balay. Sa dino tinapanam, Tony? Apay nga awan ka itay di opisina?
At dalabit na pan ko ginatang, Verna. Sigurado ka? Amang ano nagkita kayo iti sigod nga asawa? Mabalin ka di. Sana day tati pagsaritaan ta. No kasta nga rod, podno ti atap ko ang nagkita kayo iti sigod nga asawa. Awanan kay tibain. Sana po no day tangatap mo. Kasano ko mga kita kami? Kat nabayagan nga day balasiw taon ni Janet. Anya? At dala inaramid ko, Jerwar. Iso adinak nakita ita iji opisina. Amo mo ti ugalik, Tony. Numabalin, siyakla ang ti ayan ti atensyon mo. Awanan ti sabali pay. Mayat, anak? Papa! Inarakop nakmatan iti nairot, anak ko. Mailiwakon kan ka, Papa. Agyaman at tanagawid kamatlangan dito balay. Anak. Kuma, saan ka na pumanaw, pay, Papa? Kanayon ak ngagsangsangit. No saan ka makita ditoy? Kuang amin, anak. Kanayon kang ngururayan, Papa. Kaya't ka makasango amangan. Italaeng manen a makita ka naragsak ti anak mo, Tony. Masansan ko mga umay mo kitaan ti anak mo dito'y balay, anak ko. Kitaem, nakaragragsak nga agay ay ayam di tasalas. Masyanak unayin iti anak ko, nanang. Nariknak tinakaro nga iliw na iti inarakop nak. Namnamain na ngagbayagak dito'y balay. Ha? Anya ti kayat mo asawan, pumanaw ka manan? Nanang, naglibasak lang imay dito'y. Tapno makitak la ti anak ko. Iso ada kayo pa'y lako mati makaamukan ko, ana. Apay atin ng panak. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Apay nga itakala ang agawid diti balay. Siguro, napankay ti ayan ti babae man niya. Awan babaik. Agim imon kalaang iti angin. Iso siguro ang nagsina kayo iti asawam. Gaputa babaero ka. Awanan kay ti utang na imbag anakam. Di mo amot ibagbagam. Simurot iti sabali a lalaki ni Janet. Dayta ti rason, no apay ang nagsina kami. Ngamjak maaramid ti ibagbagam. Awan babaik. Iti kanito ang maamuak nga adda babaim. Amumon ti mapasamakan ka. Naawatam! Diyak kaya ti makibiyang. Ngambiyang ko lang ti mangbagbaga. Gaputan na singad kaagayam ko, Tony. Ricky. Di adal, kan na nga to ti posisyon mo iti kumpanya da Verna. Apay nga ipalubos mo akabilan na ka ni Verna. Diyak ngamin kayat ama ikatak iti trabaho. Kasano kamilangan iti anak ko, no ikatendak iti kumpanyada. Tony, adupay ti mabalin a pagtrabahuam dita. Saan ka kung mga agbutang a maikat iti trabahom? Makiwinnaswas kan ni Verna. Kat ay wanam ana imbag ni Mayet nga anak mo. Nagagat nga trabaho ni Tony, Verna. Diyak kaya mapukaw iti kumpanya. Papa, diyak matimbaga nga ikatanyo ni Tony iti kumpanya tayo. Ibagpagakla ang aposible ang maikat iti trabaho, iti kanito alukkon na. Anya? Marikriknak namin aluklukon nak ni Tony, Papa. Amang ano adda sa bali a karelasyon na. Panagkuna ka sana maaramid dayta ni Tony. Nasingpert kan mapagtalkan ni Tony. Papa, Verna, di mo ko mapagpanunutan iti dakes ni Tony. Gaputa di na maaramid ti bagbagam. Lola, kaya't ko ang makita ni Papa. Saan nga minan nga gawawid dito balay? Ala, gusto dayta na panagsangsangit mo, apo. Lola, mapantayo iti pagtrabahuan ni Papa. Kaya't ko ang makita. Saan nagnagsarad ng agsangit? Nadyak makita ni Papa. Anya? Sige nga, Lola. Mailiwakon kan ni Papa. Mapantayo iti
opisina. Papanawam ida. Kaya't naklaan makita ti anak ko. Duan alawas adinak nakitkita. Awan bibiyang ko, Tony. No di mo ida papanawan. Siyak a mismo timang papanaw kadakwada. Anya? Nalawag timbagakan ka. Diyak kayat a makita ti anak mo diti unag ti opisina. Iso a papanaw mon ida. Papa, saan akong nga agawid ijay balay? Itugot na ko ni ti pagaw-awidam. Sana mabalin anak ko. Di kagdanag. Agawid ak tumatlayang. Kanayon mo nga ibagaday ta kanya. Ngam saan kamot nga agaw-awid ijay balay? Mayet anak. Sapay la kumatamawatan nak. Sana mabalin nga itugot ka iti pagnana idak. Di nakatin ipatpatag, Papa. Ipatpatag ka unay-unay anak ko. Di kagdanag. Kanayon kanto asarungkaran. Ikarik daytaken ka, anak. Apaya di nakasarsarita, Tony. Nasakit ka di tinakam mo anang papanaw iti anak mo kan ti inam diti opisina? Napilitan ti inak anang ibaga iti pudno iti anak ko. Ngaddan sa bali akadendenak. Makonsensya ak. Anya? Napatag kanyak ti anak ko. Jak mabalin at alikudan dayta. Anya ti kayat mo asawan? Kaya't kumatan ti agawid iti balay. Tapno maaywanak anay mbag ti anak ko. Anya? Kasta ti kayat ko ang mapasamak, Verna. Saan ang mabalin? Baybay amon ti anak mo. Saan kan nga agparangpay kan ko na? Dispensarem. Ngam agawid akon iti balay mi. Saan kumaanatang kan ti ulom, Tony? Laglagi pam nga daotang mo na imbag anakam kanyak! Diyak kayat ti pamanaw, Lola. Unayak ni Papa malpas iti trabaho na. Mayet apok, agawid tan. Busy ni papam iti trabaho na. Basta, diyak kayat ti agawid. Unayak ni Papa arumar iti pagtrap-trabahuan na. Kuna ni papam apumanaw tan iti opisina na. Iso nga agawid tan, apo. Basta, Lola. Nagsublihan kiti ayan ni Papa. Diyak pa'y kayat ti agawid. Ay sus, nagtarayan ti apok. Mayay! Agsubli ka dito! Ay, Diyos ko, pumalasi mo diti kalsada. Mayay! Anya tinapasamak iti anak ko, nanang. Ay, nahanadong pari iti lugan. Pinanggap na ngamin ti agsubli iti ayan mo. Diyak nagawitan ti panagbalasiw na iti kalsada. Anya? Madamatamtamingan ita ti doktor, anak ko. Diyos ko. Diyak mapakawan ti bagik. No, dadakas ang mapasamak iti anak ko. Kasarsarita mo tandag iti pulis ti driver anak kadong pari iti anak mo. Adaytan ti doktor. Umay ka nanang. Sabdan ta. Damagan tanuan niya ti kasasaan ti anak ko. Naimbaglakit din ta sana nakarotipan nakadungpar mo, anak. Agyaman ak iti Diyos. Ipatpatag ka unay, Papa. Ipatpatag ka mat unay, anak ko. Manipo dita. Saan ka napanawan? Promise, Papa. Promise, anak. Nabaybayan kan. Gapo kanyak. Diyak kabala na mapukaw ka iti biyag ko. Apaman na makarwar ka dito ospital. Agawid tayo ni Jebalay. Sige, pumanaw ka. Ngamawan mo tantisang patama at trabaho iji opisina. Di na kon malapdan pa'y, Verna. Kaya't kumatan ang makadan na ti anak ko. Anya? Inted kon ti resignation letter ko kinipapam. Katwaswasan tamatan ti relasyon ta. Ha? Managing bubukod ka. Tila ang bukod mo apagragsakan ti pampanunutam. Nabaybay ak ti anak ko, gapukan ka. Pakawanan nak.
ngem nalpasan ti amin kadata. Pagbabawyam day nga inaramid mo kanya, Tony. Nakapangadang akon, Verna. Sa anak to nga agbabawi iti daytoy a desisyon ko. Yehey! Agyamanak, takanayon kan nga agawid dito'y balay, Papa. Wan anak ko, nagsapulak matan iti sabali a panggadak. Awanin ti makalapad kanyak nga agawid dito'y balay. Maasikaso ka na naimbag, anak ko. Papa, agyamanak launay, iti pamatag mo kanyak. Mayat, anak. Kanayon nak ngamin ang mailiw kan ka. Kastamatan kan ni Mama. Ha? Ngam amok. Saanin nga pakita pa'y ni Mama kadata. Tinapatag ita. Adakan akanayon iti abay ko, Papa. Nakaragrag sakak itan. Wan anak ko. Pakawanan na ka, no nabaybayan kay ti kalabas. Mariribu ka lang amin. Gaputa pinanawan na tantinam. Kat manipod ita. Sikan ti ipang pangrunak, anak. Manipod idi, saan akon anak relasyon pa iti sabali, Mr. Lonely. Impang pangrunakon ti anak ko. Uray no pinanawan na kami ti asawak, sinursurok ti nagbalin a natibker, tapno maasikasok a naimbag ti anak mi. Adda anak matitan iti sabali a panggitan. Sana ko na manager iti kumpanya a nagaplayak, ngam tinapateg, addan panggitak. Alakastan, katagyaman Tuy pagayam mo, Tony. Tony, pagayam ko, agyaman mat iti impatulod mo apakasaritaam. Saan anasaya at ababae ni Verna? Gapo ta si kamet lati ng ibaga, ama naging bubukod, ken kabilan na kapayan. Nasaya at mata saan mo abinales, ken nakisinakan ken kuana. Ala, ipangrunam itan ti anak mo. Bueno, papagayam, ingkay nangigan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Tony, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ti ingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.